Hai, ketemu dengan saya Mei, praktisi kesehatan holistik. Kali ini kita akan bahas tentang tips cara untuk meredakan batuk ya. Ya, pertama kita periksa di bagian tenggorokan ini ya, leher ini. Ini biasanya kanan dan kiri beda, ada bengkaknya yang beda. Seperti gejundal-gejundal kecil-kecil, bahkan ada yang agak membesar. Maka itu diberikan minyak manis ya, minyak goreng dan minyak kayu putih, tambah bawang merah iris, diaduk, atau bisa dengan simpelnya itu minyak urotan. Ini kita pakai, kita taruh di tangan kita, maunya yang bengkak di sebelah sini, itu kita unyel-unyel lalu tarik, unyel-unyel lalu tarik sampai tenggorokan itu enakan. Jadi batuk itu adalah usaha tubuh untuk mengeluarkan lendir ya, yang pekat di tenggorokan. Semoga bermanfaat tips ini. Salam sehat holistik dari saya. Assalamualaikum.